chỉ bắt đầu khi ông bắt đầu khi ông xuống nằm sát cạnh vài mông cung bị chôn bên bờ trái rót đại chỉ ra tận đầu phía sau cung phong phần lửa lửa xuống gặp vài mông cung bệt thần thể ra gặp rạo tung hoa đại cung lục nông bút tết sát nam đôi này đại sự đại gặp cho thay giang cài lên chỉ sẽ xuống gặp vài mông cung bệt cái này giúp chịu mệt tai phong cái sự bầm môi chỉ bầm pin mệt hơn đại sự đại gặp cho làm phật hai cái xuống thứ sự đại gặp sang rập an chấm bông bông bút bút sát tung ได้กำปองแต่ตามดังสำหรับการวิธีสตรีขนมประพฤติศาสนาได้ถูกกาบสับสายจีริรอสัปดาห์เกิดไงสายถึงอาทิตย์วิลเลมองพรำปีแต่ดาวมองพรำใบพรึกขณะการปีมาองมนุษย์ขยมประกาศในขยมบานเลือกเยอะมาลันปัญหาดาวแบบมุ้ยคือประเดี๋ยวใจเนี่ยประจายมาลันประจายในเส้นในเส้นก็จะประกอบสังព្រះចៅមលិននឹងទូសួរទូសួរព្រះគុណចាស់នេកសេនថាការព្រះអង្គគង់នៅមានបជនយកអ្វីអ្វីទៅប្រគេនទៅជូនទៅថ្វាយព្រះអង្គព្រះអង្គទទួលយកហើយរីករាយអញ្ចឹងនៅពេលដែរព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅហើយយកអ្វីអ្វីទៅប្រគេនព្រះអង្គធម្មិចនឹងព្រះអង្គសប្បាយចិត្តទទួលព្រះអង្គមិនដឹងណែលោកសួរអញ្ចឹងអញ្ចឹងព្រះនិកសេនលោកលើកឧទាហរណ៍យ៉ាងច្រើនហោហាយមករហូតដល់រឿងមួយលោកបានលើកយកដល់ព្រះសិរីបុត្រដែលត្រូវនុនតយៈនឹងពងជូននិរោធសមាបត្តិឲ្យព្រះសិរីបុត្រជាអក្សរវស្ដំហើយកំពុងតែចូលនិរោធសមាបត្តិយៈនឹងទៅបហាទៅបហាទៅលវិដូចវាយលេងយកដំបងយៈនឹងទៅវាយព្រះសិរីបុត្រវាយដែលលោកកំពុងតែនៅក្នុងនិរោធសមាបត្តិហើយដំបងនឹងគឺមានរត់ខ្លាំងណាប៉ះអីគឺខ្ទេចឬក៏កក្រើតឬក៏របស់នឹងត្រូវខ្ទេចត្មងណាដល់ពេលព្រះសិរីបុត្រអត់មានកក្រើតអត់មានអីទេប៉ុន្តែនុនតកយៈនឹងក៏ធ្លាក់ត្រូវផែនដីស្រូបភ្លាមហើយសួរថាតើព្រះសិរីបុត្រនឹងលោកបៀតបៀនយៈនឹងមែនលោកដាក់បដាសាយៈនឹងមែននេះដូចថាបហាអាត្មាអញ្ចឹងឲ្យផែនដីស្រូបជាមួយជាពីរអញ្ចឹងមែនអត់ទេព្រះសិរីបុត្រលោកមិនបានថាអញ្ចឹងទេហើយក៏លោកមិនបានដាក់បណ្ដាសាដែរមានតែអនិច្ចសត្វលោកព្រោះលោកជាអក្សរវស្ដាំហើយអេតតកៈខាងផ្នែកបញ្ញាទៀតមានតែព្រះសិរីបុត្រទេហើយបើសិនជាលោកអាចជួយបានណាលោកជួយហើយលោកជួយទឹកចិត្តបតីរបស់ព្រះអរហន្តចាប់ពីព្រះអរហន្តទៅមិនចាំបាច់និយាយដល់ព្រះសាវកឆ្វេងស្ដាំកក្សរវអេតតកៈអីនោះទេដូចជាម្ដាយឪពុកចឹងម្ដាយឪពុកស្រឡាញ់កូនយ៉ាងណាខ្លះកូនខុសត្រូវយ៉ាងម៉េចក៏អនុគ្រោះឲ្យគ្រប់ពេលទាំងអស់តែសម្រាប់តែកូននេះណាដល់ពេលព្រះសិរីបុត្រដែលជាឬក៏ព្រះអរហន្តនោះគឺសម្រាប់មនុស្សទូទៅទាំងអស់លោកអនុគ្រោះសម្រាប់មនុស្សទូទៅទាំងអស់អញ្ចឹងអំណាចនៃបាបកម្មហ្នឹងវាឲ្យផលអំណាចនៃកម្មដែលធ្វើចំពោះមនុស្សដែលល្អអញ្ចឹងវាឲ្យផលមកទៅជាទុក្ខទោសតែបើសិនជាយើងធ្វើល្អវិញចង់និយាយថាបើយើងធ្វើល្អវិញដោយព្រះអង្គប្រណិព្វានទៅហើយផលផលបុណ្យដែលធ្វើទៅនោះគឺតែព្រះអង្គត្រេកអរទោះបីជាព្រះអង្គនៅមានបច្ចុប្បន្នក៏ព្រះអង្គធម្មតាតែព្រះអង្គទទួលហើយបើទោះបីជាព្រះអង្គប្រណិព្វានយើងអាចមានឱកាសយើងធ្វើដូចបច្ចុប្បន្ននេះមានព្រះកេសធិធមានព្រះបរមសិរីរកធិធស្ទើរគ្រប់កន្លែងបូជាហើយនឹងព្រះពិឃុសង្ឃដែលជាតំណាងដល់ព្រះសង្ឃណាទោះបីជាសមតិសង្ឃឬអរិយសង្ឃយើងមិនដឹងទេដល់ច្រើនទៅបុគ្គលដែលមានគុណធម៌លោកមិនចេញមកបង្ហាញចេះចយទេគ្មានទេអញ្ចឹងគឺភិកច្រើនទៅគឺចង់សង្ងំនៅស្ងៀមម្នាក់ឯងអញ្ចឹងទៅលើកឡើងថាអូដូចថាអំណាចនៃបុណ្យលោកត្រូវការបំពេញបុណ្យបំពេញបារមីដូចថាវាមិនតាន់គ្រប់វាត្រូវធ្វើអញ្ចឹងឯងកម្មនោះវាចាត់ចែងមកអញ្ចឹងនឹង
hơi cá pi sa mai bà ông nơi nó miền menu pram yang pram nẹt đại trời thẹt từ nửa ruộng hay trời phải đầy sầu điên manika chanh cha manika nữa mùi thôi tớ bật khôi bà ông ấy dựng đằng ấy tớ bật khôi bà ông rồi tớ bà ông nó khôi cho mùi khuôn cho mùi chế pi tìm phát chanh máu cứ phải đầy sầu thôi hay chậm nay bà nắn bà tê bà toát cẩn chẳng chư diêm thưa ba bọn cho ngọc hiệt đại sao tại ọt dưới chân này nó khuyên ta khuôn có con sát đách bọn có con sát đách rương ấy đại ta mình ai miền xạ miền du mình ai khai tự chi bà bụt lúc ọt có ọt đăng lúc ọt đăng tha hai đây chẳng chẳng bàn tha tệ tôn tình nâng cách ca nghi thẳng nạ mục đầm này ấy xem xem tiết cổ rụp giao tầng ọt cứ cam chặt chạy màu nên men sốc sốc dương ban là bỏ nâng ban đời khuôn ấy nhỉ chẳng đôi bệ sama samput bởi một khuôn này dương bỏ ấn cứ chia bệ sama samput đó bê bệ tê vật toát lô gọt đăng lô gọt dù lúc thăm bệnh khuôn mình khai tê chia bệ sama samput đại tử lúc nâng thăm bệ sama samput nâng thua mệnh tự ban khai tê chia bệ sama samput mà gian tiết viên chì mệnh mệnh viên mệnh chia ca nghe mệnh chia tuần tí tu bây chì tơ chân này anh giang mấy cả đời tơ chân này anh kê phải đây chân này rồi đó sắc chạ tự cô hay đây ban chị ơi sắc chạ tự cô nâng miền liệp miền du miền bon chiên khluôn chân này cũng sắp bảy dạng chẳng hạn đây sao tại ăn dừa bài chị ban ní sờ bộ rừng rừng chân này nâng trái nè đây sao tại ăn dừa tha hay đây ban thở kỹ ban hay đây cửa khluôn ai ăn ban roxy si ấy nơi tam tiệp xa ấy nâng có chân này lúc dừa lúc ta chị nè rốc xì nâng tông bị nét bị chào nà rừng tầng ảnh vừa ớt ai chả nảy nè tại không prăng thua sẽ đây là ô lụa tư chúng cá tốt lụa cả bái cái nè bên tay nè nụ kì lụa đá chôi đá chứng nó không chết á xong xài cái thơm bơ á nhớ ấy mà tờ đà rốc nì nụ ấy khô cả lại vừa khai cái thơm bơ luôn mình á rừng đi mình hay đá chứng chọt bậc căn á, ta nè đi thưởng bơ bẹt đi chấm phu khluôn, nè nu thưởng bơ bẹt đi chấm phu khluôn, ta ở ban kết than đi tưởng ăn đi cả lang pru âm nai, rồi bọc cam, đại dương ban thưởng rồi một hào, chẳng, anh ở bè, tê vật toàn, lục kết ắt trở, tập bị kết ắt trở, thưa ai chật nắng nắng miên tục tu từ tam nắng. Nhưng mà nè ca nâng có xếp cục mà được khó. Mà nè ca nâng chú mũ ấy chanh cha. Chanh cha. Chanh cha. Mà nào vị ca nâng xếp cục mà được khó. Kích mình trời. Đó chẳng cho ta chọt kì. Có ta thua rương chẳng chẳng thơ. Đó bê bộ côn mà nè tiết nế cứ nôn tẹp miền nục. Ôm nà nây lô phẹ quê nhá sơ lạnh khăn phí tớ bật tu sơ rai cho mùi nông bèo ốt bình nếng ốt bò lò văn nà hay bình nếng ốt bò lò văn nà nâng cứ chì ê ta tớ kẹ khăn phá này rật tiết bình ta đo ẩm nạch này cam mau đó thua ấy lên cả rật nâng viên miên ẩm nạch bù cam vi thở tại vậy tớ ưu chú ba thua ấy cứ ban tớ tu nâng lúc như lúc ta bóng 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 sát mơ mơ. Tụ bây chì ê ta ta kẹ khám này rất ta kích ạch phót. Trời bàn kì thua tục tô mà ninh thua bạp ta ta bàn. Chẳng á. Chẳng. Đọc bê sọ bọc bút đàm nạch nế sẽ lãnh côn. Côn sẽ rấy nạp khơi ạch chàng ai côn bú hả. Rọt chào côn nạp khơi nạp bóng nâng rọt chào côn khuôn ai. Ất phóm nế thua sẽ chạc ạch bọt. Kích khóc. Ta kết khóc cứ đá phá lời khói ở vầy cực giang tầng ạ. Chẳng á. Chị vật nâng có chẳng đài. Ta kết khóc ca túc và bà chật. Kết ai sợ bài chật. Mình được chắc lát cái thua ai khuôn cái sợ bài chật. Ất và bà chật ất ca túc tì. Ồ thì họ. Bà lòng thật lẹ. Riêng tiết tử riêng ai chú bà lọt. Ná. Thư kạch ca nghĩ ất bàn chụp chạy. Chẳng không bằng, lỡ ta chỉ ở cả để thử không bằng.
sắm rạp thuốc cái càng nghe nó bạn chụp chơi nếu nó chắc sẽ vài chân nông ca thôi tại bà ớt thế cái tụ của tinh và bà chất ca tục chân ảnh nâng rừng cực dàng tình ấn cứ thật là lời ca kịch kịch ở sở vải chất cứ sở vải chất tại nó với thân nó lư cầm lặng bạch nhà bao dương phong đại tí ta ta dương thời thừa bạn mà chẳng á na chẳng dương mơ bạch chạy mình lạnh lục vô lây ở à vậy tình ơn nó cứ lục chứ ngó bị ban bị giỏi ấy hay xưa ta bạch ra hôn tình ơn nó lục trái ô mẹn bạch ra dạy bộ cô tình lai nó lục trái ô mẹn chẳng hai ban chi chập đàm lai cứ bỏ ổng bà riêng ao chập đàm chế bạch thân tích cũng chơi tại trong ban đi trong ban nó biết chơi sân sắm á sực đây trong ban nó biết chơi tại bằng cao nó sẽ cầm một hiệp ưu thế họ thay dương chọn trong tại chọn nhầm ấy mui tới cho chọn nhầm bài thường pi mòn chứ cho hiểu tới giờ mình đại rột mòn nữa nhà ta thấy ơi mòn ngọt thường cả thì tới rột mòn ru nè khi bị chảy máu vì tới chỉ ạc sao sự cái đây ca nó bình chẳng chẳng bán tu sập thay tầm nơ tầm nơ chẳng cho bắt đầu bởi chanh sự cảm phép nông ca xóa xóa hiệu rộng là bỏ ổn là ngay chẳng bán kể ở cặp bật thoi sự cái đây trở ca vì sao mùi tiết kể hỏi đọc tân à hà cặp bật thoi với tớ xong bây tay xa mà tiên sớ chạp rãm thua tiên nó kì chạp rãm ở dưỡng lại lẹp đoan tỉnh đoan tỉnh rồi hồn đó hình lẹ xa mà tiên sớ pram sơ bằng bảy sơ đọc là hồ đo để khả mẹ cứ chân chạp bù nâng cứ chạy ca lẹ bằng à lực dư lực tạ bằng bốn phần đồ sản chì vật ní vì anh mình ấy kia bị ca lẹ bằng tì bà dương ọt lén nợ bê nâng chào đọc bê chết sạp lẹ lẹn bà này cứ lẹ lẹn bà anh bằng nợ chọp chân hai tờ chì vật nâng vi vô vô ca chá chứ sạp lùng bà chân bần tay mình ứng mẹn tên tớ ủa xa khi ông bà cả nãy khi mà xa lựu thì họ cho chất căn là bỏ cho chất vô cả bộ xa xa đa khuôn tật tê ấy vì bà ba admin ấy đặt chẳng hạn admin ấy căn vì xẻ khuôn bị chẳng chẳng cái chỗ chất lùm o chẳng tới chuyện ca bị khá có cru thân nạn để xa tài vô cả bộ nâng này nâng vì chia sẻ phía vẹn cả tệ rồi bỏ mà nụ tụ tư vì thời thành chẳng hay chẳng riêng riêng snap riêng kết riêng này giấy riêng thử tu khăn ông cả lại thì sạn na cả đảo ấy lúc giờ ta bong bồn bồn vừa sạt đại cầm bông để snap đi cầm chào sờ pram mà sao score sờ pram mà chụp bá bạn để bạn là khăn ông sờ pram cứ ăn ở quán là khăn ông sờ pram là chụp bá sắc sảm pi ăn là bao sờ pram là chụp bá sờ pram là nuông dương vì pro âm nay là bao sờ nưng cứ nuông dương ở chân bị sẽ đầy tục bàn. Đại sao tại sao pram nâng hai tờ bàn chi dương viên rút riêng rõ ngay nè. Nè khá xa, nè khá kra, nè khá anh chê, nè khá anh chơ. Cụp gia tầng ớt cứ đợi ẩm nạch này sơ. Sơ cứ côn mật thỏa. Sẽ cái đây là ồ. Đại dương bàn thử. Ất miên. Nè nà kì ao dương ti. Chân á. Chân bàn bình thaym vì lời nâng tiết miên. Cài dạy cảm bấy vì chạy cảm bốn mình ổ cảm bấy. Hãy sắc xa riêng bình thaym. Mình nổ cảm bậy. Tí mùi nó cứ ạ phì chìa. Ả nẹ phì chìa. Xâm lăng kịch chẳng ban trọng nẹ đất tầy. Khởi nhìn bọc kê nâng chẳng ban lõ sát. Mình ăn bía nè ạ phì chìa. Tỏ bọc kê nâng hay chẳng ban. Rồi ạ mùi tiết đập về chẳng ban này rô bị thi thơm mới dội bàn. Nâng đạch sớ lên nào chỗ cả này lụi. Chật chấn thở bị chặt. Mình tha là bom mình tha là mình đứa đi vì thời thành chân thì pi nó cứ miền gà ập chia bạt tổ nó cũng nôm khăn bộ mày nè đặt tay cai bị khlu nó hay chong cũng nôm túc mà à cái phật bát hai dương nó gần nơi thì chạm kết cái đai cả hai kết cái đai cả hai riêng kề nó là hồi nó tẹt tông thì nó chật đái mình lò mũi tiết mà cha ta thể nè cài mình bàn tay dù khó kịch khó sa ta miền ong chật nâng prai pru tất cản sát nà đất tay xong bay tay cả nà khi ông bà cả nà này khi ông khơi bà tòa lưu bà tòa ai mình ta sa mãi bà ong công nơ rư gò sa mãi bà chà bàn ní cứ miền
căn Phật sát na sắc xa dư dư tới đại sát sắc xa văn si chùm rỡ hơi chua bộ cô đại có sẵn lạnh cho chất khăn phát tớ vì mình ca prai pru rồi có dạng mấy cót có chập đám chụp sẵn lạnh chụp cho chất bộ cô nâng nghĩ chì bà nhà đập bê cót chụp đám chụp sẵn lạnh chụp cho chất bộ cô nâng cót vì tầm lai bì ở vây đại bộ cô nâng đôi ta nẻ cản Phật sát na nẻ bu nẻ riêng ấy chính tớ cót tầm lái từng ao mỏng nè nâng khâu nè đi ấy chẳng khát bây giờ luôn còn bà ba mình đứa khâu men ấy đi tụi bây giờ mình đứa nâng khâu men cái đó có bên tay dương ở ai ở vai tầm lái trên mũi soi từng cái tỏi nè đôi ca sa mày bọn cũng nói có miên cho anh ấy đây nè đài kịch chân cho mùi bọn hay lộ đọt đồ sạch nà đợt tí bọn bắt bắt chứ nó nói chung với bạn không dương ấy nó bà sinh chị dương chưa dương tốt chất được trong phút sát mà lại xong dương bạn mà đó thì nít đi dương bà gặp chí bà lại nịp pin bạc ai tại để xa hiệp mình sẽ bà lo bà dương mình chưa chết mình xa xong được nông sơ lưng hay tự bàn chỉnh chẳng mà đoàn tích xong ad bổ viêm ai xa ad cục giang phim phim ấy chẳng đọc hẳn đoàn tích dương mơ bệ trạng một lần và tỏ tiệt bệ trạng một lần lúc tu sưu tha và con cha nè cái sen bệ put tỏ ấn trung chia bệ sắp bệ nhu tình nhu sắp bệ nhu nè tra đăng ở vầy group giang bệ mẹn tế ta bắt lúc đăng ở bên tay lúc thở sưu đọc bây xùm nụ khá lúc sưu lúc đó tập thể rồi bọc luôn anh lúc đó bánh hà rồi bọc luôn anh xùm nụ khá lúc sưu bụi bụi lúc chẳng ao nè để tay nó ban đằng này lục xoay ắt chèn chứ nè đội sầm nổ một nâng nâng sát na để tay cái xua lục chứ lục xua đạm bay tự bỏ xoay cho mũi kề đạm bay cầm ao kề xua má lục ắt đằng xoay thầm mạch nè cầm đạn vào lục chứ bên đây cái sen tọp tha mà hạ bọc bất bà put tọng trúng cứ chia bà sắp bà nhu bất bà cắt bên tai nhiên là tu sanh cả đằng cả khơi, robot pre domain prophet nâng bằng háng chia program chiến địch, cứ mình mệt tì, ở đại bằng háng plem plem mấy pre nhiên là tu sanh robot pre domain prophet chia robot pre pon nâng cả nấc, cứ trung nấc đó là vậy để trung tất cả đằng chỉ muốn hái từ đằng bán tam đầm rồi cả. Bà đủ chân em mến, bà con bà chàng này cái xe, bà đồng mên bà phía anh ấn, bà chàng mà lên tổ với nhá nha. Mình mến chỉ sắp bà nhụt, tình nhu, sắp bà nhu bật bà gọt tê. Bà xanh bà bà ấn trông miên, bà nhiên đăng nở vầy vầy cực dàng bán. Tại bê na đại miên ca sài chí riêu, ở vầy đại trông chọn đấng. Đói ca, nấc chì mùn bà nọ. Nó, tổ tổ vinh, chú lịch tổ vinh. Tại lô group á, lô group bà này cái xe chì cử hồi. Đại lục chú lịch ở chỗ bà lục bà ấn bật chi miên sắp bình nhu trình nhiên mên miên nhiên trả đăng cổ bà vây ở vây tự ấm ấy chăm mạch nắc thở ấy vì cô ấy tại chanh phim phim lục chọn gì chẳng chẳng bà nịch sẽ tha nâu bê rộp cọp sở đã chia cầm nò mà đón mùi cọp mà đón mùi cọp bán mùi sàn cọp hai cọt đó nơi ca bằng chóp hai chút hai đồng mến chia chùm nguồn đại thiệp bán nâng chất đại bảo vật tới trăm mùi khẩn nặng tốt đại mùi đoàn bình nọ. Khân nông chùm nào chất đại bảo vật tới nụ chất tiền nụ đồng mến bảo vật tới chia bảo vật bảo vật chất nâng vì miên bảo vật bảo vật chẳng dừng mới chất bảo vật bảo vật nâng kì chất chất ấy. Chân đại tưởng ơn ý được ở vậy đại khi nhóm bảo vật này khi nhóm dễ nửa tạo vật sự ní cứ bỏ sai tam ca dù đơn một chuyện nuốt sai chuyện một chuyện nuốt rồi bỏ nhom bậc cả nạn nhân nhom hỡi nhom bậc cả nạn nhân nhom miên an tự tê mỏ ắt bỏ sai ắt bây giờ cứ an tam sắp hơi nâng tầng ạ nhom cái nào thưa nơi khán YouTube nơi cái khán Facebook sẽ cứ đặt nơi khán YouTube bị pro cho tận nơi khơi tha ngày nào mui khai ở phần này nâng vi mưa lên cả chân tớ có tục xâm lê nâng khảnh lô nơi sẽ đạp lư đàm bây miên ọc các bạn sẽ đạp nơi ai kẻ xá ở vầy đây luôn trọng án chẳng có store tục nông YouTube rồi có Facebook
Mùi tiết nóng đầm bây nè sài chiều rồi gọi nè đại gọt ọt trẻ xo gọt trong sạch đạp ý chứng hả nà bình tay ca sạch đạp ca rì nó bị thật nên lừa ẩm nổi tiền bộ cô khác còn mình ẩm nổi tiền cho mùi nè đi cho mùi nè nu hả nâng tạm xìa sài dân nam mình xâm lên tạm bà bọn dân cung xâm lên đại thua cạp sắp sài nè khăn ông vật sự nâng có chấn cơ miên ca để xa tốc nè khăn ông YouTube xâm rạp bóng bốn bốn bà sát trong sạch đạp nổi tiền vô thoa ní miên chùm rỡ sẽ đáp hai sẽ đáp một đồng tiền khi nhóm cả năng khi nhóm ăn hay ăn đồng tiết về khá ở trong dù lòng ở đằng ta từ giờ màu như vậy bây giờ kể thăm mà chứ nè miền phía xí chìm rỡ chẳng lục bò mà tiết trong chỗ này như lục ta bàn rộp cọp một cò nó mùi sàn cọt mùi sàn cọp mùi sàn cọp hơi đo nơi ca bằng chóp hai chốc rồi mấy chi chùm nút này thiệp bàn đằng chất đai bà bà tất trầm mùi khả nạp tọt đáy mũi đòn phần nào chất nó mùi lươn á hay chất nó miên bập hơi rồi bó chất đó tập bầm bầm bập hết chân xông thoai bà bò chất rồi bó bộ cô đã miên ri kia đã miên tô xạ miên mô hạ miên kể lê nơi mình toàn ọp rung cai nơi mình toàn ọp rung sơ nơi mình toàn ọp rung chất cứ xa mạ thị ọp rung sơ cứ kể lạc rô kriệt dường ảnh mưu khơi nhì nhì vần tay ọp rung tam xa mạ thị nó cứ bình nật tại toàn ốp rung bà nhá, xa mà thị nó cứ ốp rung bà nhá. Tạm bà xa ná nó cứ kịch là cổ kết là tui tui đại dương bà bạc rong ca dù là bố dùn bê khá giờ đăng tha à nâng cứ chưa kịch là hệ à nâng cứ chưa bố này ạ à, xa dương ọt xa tế nâng ốp rung xa mà thị nó cứ chân rồi mà anh cắt lăng bán đòi dứt giá bà bà tơ dặn dứt sư tha bà bà hạt ấy bà kê nơ mình toàn bàn ốp rung miên ấy bà kê mình toàn bàn ốp rung ព្រោះបញ្ញារមែងកាត់ឡើងដោយយឺតយ៉ាវប្រព្រឹត្តទៅយ៉ាងយឺតសួរទៀតណាពូហេតុអីព្រោះថាគេអត់តាន់បានអប់រំត្រៃវាត្រូវការអប់រំខ្លាំងណាភាសានឹងគឺតេតតងទៅនឹងការវឹកហាត់អប់រំអប់រំនឹងគឺតេតតងទៅនឹងការវឹកហាត់អញ្ចឹងលោកប្រៀបលោកប្រៀបថាដោយពួកគេទាញដើមឫស្សីដែលបែកមែកសាខាចេញទៅ dạng thông miền bản đài này khả nãy nâng cho ra nè rồi mình cả tiền chanh một nâng ban dạng dư cho bà xây bạch mẹ xa khá tự tiền mẹ lươn chân vì miền mẹ bà tẹ khả nế để tô xạ lộp hẹ mô hạ nâng vì cứ chỉ cần lấy vì cứ chỉ khả nãy nhỉ ọp rô mẹ cả nâng ọp rô mẹ cả thì chân chật bà cô đài miền riêng kẹ miền tô xạ miền mô hạ miền cả lấy ở toàn bàn ọp rung cái nơi một toàn ọp rung sơ nơi một toàn ọp rung bà nhá rồi mấy dư chẳng ảnh bố kể lẽ nâng vìa bà tẹ khá nìa vìa bà tẹ khá nìa hói vìa ờ ta dây bì kể lẽ vìa bà tẹ khá nìa hói đôi ô mà tha dân không này nằm nè đọc bê hói ọt bàn từ đây thao kế cái đài cả hai nè đài cả hai vì bà đệ xa rây cái đài cả hai anh Nhật Bản sẽ đầy thả cái sẽ đáy tu bỏ khỏi mình tôi sẽ đầy kia ai ui ta à chất mới tự ưu sẽ vãi chết à anh bán sẽ đầy kia chứ à chất nó à nâng kết lấy vì mau sẽ hạ ca cái này rung tràn dương ai sao người ta rung sẽ khổ chỗ lá nâng à nâng hay bà mình chẳng tới miền nằm mật phẹt hàng cái nó mà tí đó à tôi sẽ đầy kia chẳng trắng à nâng đồ dương chá tật tơ mà tơ máu vì cái đời chẳng rừng này nó khởi anh ta dương chưa phải thật chốn nó lộn chả thoải ai đừng cho bạn tha riêng ọp rung được priếm mày priếm sơ tâm nữ nè sẽ hỏi ta sẽ được chọn kia tha chế chế bre cho ôl múc bre hay bán lúc ách tục bán vừa lúc chế bre xa mà xa mà hơi ta nhọp nhỏ ấy chẳng lúc nó nhiễm mùi mắt nó nhiễm pi mắt nó nhiễm lúc ta bà kia chế ơ bà kia vô là bà mỏi hay kia nó ở vô này anh thử mấy vô tôi bính nâng vô luôn anh tức chắc bánh na sẽ cái đây là cỡng đôi giờ ưu thị hò mùn nắng dạ rưu cò nôn đầm miệng nục để chập thứ ba bà tu cho mùi bình nhỏ bà là bà nà ấy chứng bình nhỏ bà là bà nà ọt bà tu tôi bính tì ọt tốp tôi bính tì bà tay bà tốp bà tam tốp tôi bính bình nhỏ miên rất khăn à đôi bà sẽ rảy bọt ấy nâng lộn miên rất à lúc ai bật tu tôi vinh tay lúc ắt thua vậy tọp tôi vinh tì bàn tay để sao mà lại này cắm này thở sâu sâu một cô nâng
phải đây nó sổ bọc côn nó thật lẽ cho tôi cổ dù ta bây giờ bớt nó từ dậy kia cho mùi phải đây nó thật chui thôi chứ ớt thì hôm nay này cam nó thua được ớt lúc nó chẳng hai bà dương bà đánh mà tía đầy hủy cho nơi sóc sóc nơi sóc sóc mấy bán tôi chỉ nôn tất cả dạ nâng rồi có nôn tất nôn mình nộp nâng tôi thua ba rồi có sọc bà bột nâng tôi miên chất và tú cho mùi nâng bà ăn chân sư thái hết đây sọc xa mà bà khơi cam mà cọ bà to tiết nữa vì bà tẹ cái chân á cái lẽ nâng vì bà tẹ cái chân chân bà tẹ cái chân anh nâng cái hai ta chất bà phê tì mùi nếu cứ chỉ chất bộ phê tí mũi cứ chỉ chất phật thuật chuẩn vậy nghe sư đáp cứ chỉ chất phật thuật chuẩn chẳng khi nông chậm nào chất tăng phẩm bơ giang nâng chia bằng to tiết nâng cứ chất bộ phê tí bì chất bộ phê tí bì cứ chỉ chất rộ bỏ bệ sao ta bệ sao ta cứ chỉ bộ côn bộ phê mạch bệ sao ta cứ chỉ bệ ảy ảy dạ bộ côn thân ạ tí mũi bọn bất ả bài dụp hú mây bà này tha ọt ca nơi khi nông đề để chan tiệt tì vậy tớ ở bài dục hùng cứ mình miên sầm rập bệ sọt ta tì hay bệ sọt ta nó miên bảy tập hết nè lục gì lục ta bệ sọt ta tì mùi nú cứ cả tai mũi chít tì hai câu sầm rập chỉ bệ aran chấm này bệ sọt ta tì pì nú cứ cả nước non tơ cố cung phu pì bảy chít cả nước non tơ cố cung phu chỉ mình nuôi chỉ tiêu đại chẳng bên tai ăn miên bệ đã sâu được cái tới bên tai luôn được non được cái nào sốc cho chồng vậy ta sốc á na sốc cái tệ hai có xem lại chỉ bệ ran chấm này bệ sọt ta mùi tiết tị bay nưng cứ bẩm bờ chít ăn tô tơ cả nước sốc cái tệ là hô đa bẩm bờ chít tơ xem lại tới chỉ bệ ran thôi bệ sọt ta cứ lô mình tự can ở bài dục hôm tế tiếng tai bệ nhị pin tiếng tai xâm lại mẹ phá chia ở bệ a la hán Giêsu mới tiết bệ sa ta sầm qua bệ mệnh bệ sa ta sầm qua bệ mệnh mi lẽ cái nào sầm qua đó tự chọn một phai giang tại đây sừng khai đây sừng khai tim mũi dương sầm qua chật khuôn dương hay bệ sa ta ấp chậm mạch từ chừng nào ta khi nhóm nó sao ta men ở đây giờ mẹ cắt lang sầm rạp bọc cô nó cứ bọc cô nó cất đằng khung cất tha chị ấy vậy cất bọc cất nông chật tạm đó chẳng bà sao ta tim mũi cứ lột cho bà lo nó khung nông bà bút nó khung nông bà thỏ nó khung nông bà sang sự thi rồi bà lâu nó cứ cho bà mong tí pi cứ sờ ắt miên bọc bút bọc pia tới dướng sờ miên đai មានធ្លុះមានធ្លាយបន្តែព្រះសត្តាអត់មានធ្លុះធ្លាយទេគឺស្អាតបរិសុទ្ធល្អហើយមួយទៀតនោះព្រះសត្តាគឺលះបាននៅសកាយតធិទូខ្លួនស្អីទៅជាសកាយតធិសកាយតធិហ្នឹងគឺប្រកាន់ខណ្ឌទាំង5ហ្នឹងថាជារបស់ខ្លួនមានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណថារបស់ហ្នឹងជារបស់ខ្លួននេះរងថ្ងៃនេះដោយសារយើងមើលអត់ឃើញយើងអត់យល់សញ្ញានឹងការចាំរូបនឹងយើងដឹងហើយឃើញរាល់ថ្ងៃនឹងវេទនាការសោយនៅអារម្មណ៍ទាំងអស់នោះយើងគិតថាវាជារបស់យើងអញ្ចឹងបានជាគេត្រូវចម្រើនសមថាវិបស្សនានឹងដើម្បីឲ្យមើលឃើញជាក់ច្បាស់នៅដំណើរដើរទៅនៃរូបនៃវិញ្ញាណនៃសញ្ញានៃសង្ខារនឹងវាមិនមិនទៅដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាអូមែនបាក់មែនអញផងវាគ្រប់យ៉ាងវាគ្រាន់តែខណ្ឌគិតថាអញ្ចឹងវាគ្រាន់តែជាខណ្ឌវាអត់មែនអីជាយើងញែកវាបានច្បាស់ការចម្រើនសមថាវិបស្សនាគឺយើងអាចញែកនេះមួយនឹងរូបនោះបានតែវាអញ្ចឹងលោកយាយលោកតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទដែលរៀនព្រះអភិធម្មយើងអាចដឹងពីគោលធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងអាចដឹងយល់តាមគេថាតាមព្រះបរិយ័តយើងអត់យល់ទៅតាមគេហៅថាបរមត្តជាក់ច្បាស់នៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាអញ្ចឹងដូចអ្វីដែលព្រះអង្គបានត្រាស់នេះដូចព្រះអង្គត្រាស់ថាជីវិតហ្នឹងវាដូចជាព្រិចថ្ងៃវាដូចជាពពុះទឹកតែយើងមិនអត់ឃើញទេយើងអត់ជាក់ច្បាស់ចឹងទេឬមួយក៏នៅពេលដែលស្ដាប់ធម៌លោកយើងតាស្ដាប់ទៅស្ដាប់ទៅយល់យល់ប៉ុន្តែអត់តាន់ជាក់ច្បាស់
nơi bây đây lục dây lục ta bóng bốn bận bờ sạch đang cầm bông tới sạp ní chạy cho bác bỏ cắt không chất bru sẽ bay bru sẽ bỏ bru rôm hơi dây chất chú bị chạy chanh màu tầm món á nè đôi dương sổ thò rò ngay nó ê bà sẽ cao bị bỏ cắt chạy được không chất thao viên chẳng mèn biết bỏ cắt bạch chiên chẳng mèn nhung cả ná chẳng an tầm món nâng ấy bùa nâng nơi khăn ông ở bảy đạo lê chật sắp tầm bò xài sẽ bùm bấy tại đó xài sẽ bùm bùn sẽ cài dạ tập thể mà phải nó khơi như rút nó chỉ khuôn khơi khuôn miền rút khơi như rút khăn ông khuôn khơi khuôn khăn ông rút khơi như về tình nghĩa chỉ là bỏ khuôn nâng khơi như về tình nghĩa nâng nơi khăn ông khuôn khơi khuôn khăn ông về tình nghĩa khơi sở nhà nó chỉ là bỏ khuôn khơi khuôn nó miền sở nhà khơi sở nhà nơi khăn ông khuôn khơi khuôn khăn ông sở nhà khơi sòng khá nó tha chi khuôn khơi khuôn nó miền sòng khá hai khơi sòng khá nó nơi khăn ông khuôn เคยคลุ้นในក្នុងสังขารเคยวิญญาณน่ะถ้าสิคลุ้นเคยคลุ้นมีวิญญาณเคยวิญญาณในក្នុងคลุ้นเคยคลุ้นក្នុងวิญญาณเนี่ยสกายะตะเทมอภัยนั้นจวบตั้งอ่ะจังฮะลูกยึดตาสกายะตังตะเทตังอภัยให้มื้อนี้นั้นคือโลกแลนในไสลปัตตปรมัสสะไสเด้อไสลปัตตปรมัสสะมงคลพญาปาอภัยจํานวนเซมๆลักษณะแบบปรมัญจังฮะ ឯកសារមួយទៀតបានបញ្ជាក់នឹងតាមប្រព័ន្ធសង្គមFacebookតែខ្ញុំប្រកាសអានខ្ញុំគិតថារល្អដែរចឹងចង់អានឲ្យលោកយើងតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ពីព្រោះទី1អង្គរបស់គណៈចិត្តអេយ្យាបត្ររបស់ព្រះសត្តាគឺសទ្ធានឹងច្បាស់លាស់មិនកម្រើកទេទី1ហ្នឹងទី2ហ្នឹងគឺជឿទៅលើគុណពុទ្ធធម៌ព្រះសង្ឃ ទី3សទ្ធានឹងយើងរាប់ពីមួយទៅដល់3ណាជឿក្នុងពធគឺបត្រៃបិដកនឹងមិនកម្រើកញាប់ញ័រមិនប្រែប្រួរជឿទៅលើព្រះសង្ឃថាព្រះសង្ឃមានពិតមិនញាប់ញ័រមិនប្រែប្រួរដោយទោះបីជាមានព័ត៌មានអីកើតឡើងអីចឹងទៅចិត្តនឹងវានៅសុខហើយចិត្តចំណែនក៏ពុំមានសេះសល់អីទេចិត្តកំណាញ់នឹងក៏ពុំមានដែរចំណែនកំណាញ់នឹងគឺលះបានជឿសុខក្នុងសិលហើយវត្តបដិបត្តិ នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាយាយភាសាមួយទៀតគេថាទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ព្រះសត្តាដោយលោកយាយសាខាយនឹងគឺចូលហ៊ុនជាមួយពុទ្ធសាសនាចូលហ៊ុនជាមួយព្រះអង្គហើយមានកិច្ចការងារអីដោយតកតងទៅនឹងឧបគុណរបស់ឧបាសកទាំង10យ៉ាងណាគឺជួយមានរឿងអីគឺជួយជ្រោមជ្រែងពុទ្ធសាសនានឹងឲ្យមានភាពរីកចម្រើនដោយព្រះ នេះគឺសេនលោកប្រាប់ទៅព្រះចៅមលិនកាលពីម៉ោង1នោះខ្ញុំកណាបានលើកហើយគឺជួយគ្រប់សពបែបយ៉ាងអត់កំណាញ់ទេអត់ចំណែនទេហើយជឿសុខក្នុងសិលវត្តបដិបត្តិហើយទី7ហ្នឹងគឺគ្មានចិត្តសង្ស័យទេថាមេដាបេដាហ្នឹងអត់គុណឬក៏មិនគ្រូបាអាចារ្យហ្នឹងគឺច្បាស់ថាមេដាបេដាហ្នឹងមានគុណក្នុងសមត្ថភាពយល់ច្បាស់និយាយទៅមានសមត្ថភាពហ្នឹងនៅក្នុងហ្នឹងហេតុនឹងផលបានដឹងប្រកប สร้างล้อบ้านล้อบ้านสร้างกระบ้านอักระเขมียนเจตนาบิดเบียนสัตว์นาตีหายเขมียนเจตนาจองบ้านตรับระบ้านเนี่ยเด็ดเตยเตยนั่นขนมซอลต่างๆนั่นสังรวมหายเขมียนเจตนาประพฤติข้อขนมกามคือเจตตอนแต่หนังไปประพฤติระบ้านเนี่ยเด็ดเตยเขมียนเจตนาโปเปียกกับหอกบอกปราเตหายก็เขมียนเจตนาพักเครื่องสว่างเครื่องยืนไหนได้บ้านเคยท่าปัด គ្មានសัตว์គ្មានបុគ្គលគ្មានតួខ្លួននៅលើលោកនេះសូម្បីតិចតួចផងហើយយើងមើលតាមឃើញទេដែលសារយើងមើលឃើញហើយມັນយើងប្រកាន់ទី16ហ្នឹងបានឃើញជាច្បាស់ថាធម្មជាតិឬកងធម៌ទាំងឡាយហ្នឹងពិតជាមានលក្ខណៈអនិច្ចទុក្ខអនត្តាទី17ហ្នឹងស្គាល់ច្បាស់ក្រមចិត្តដែលនឹងពោលត្រូវមគ្គផលព្រះនិព្វានគឺតែចិត្តណាដែលមានមមមួនយាយទៅចិត្តហ្នឹងនៅក្នុងសមាធិខណិកសមាធិឬក៏ឧបចារសមាធិអបនា នៅក្នុងសមាបត្តិ8ហ្នឹងចិត្តហ្នឹងគឺនៅក្នុងកម្មដ្ឋានហ្នឹងតែម្ដងដល់8ហ្នឹងគឺបានឃើញច្បាស់នឹងគ្រប់ត្រតាមការទូមានរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលថាសត្វលោកហ្នឹងពណ៌ត្រូវមគ្គផលព្រះនិព្វានជឿជាក់សិលជាខាងដើមសមាធិជាកណ្ដាលបញ្ញាជាខាងចុងក៏ពេល15សកលច្បាស់ថាផ្លូវបដិបត្តិនាំចិត្តឲ្យពណ៌ត្រូវធម៌មគ្គផលព្រះនិព្វានគឺពិតជាញ៉ាំងសិលវិសុទ្ធិនឹងចិត្តវិសុទ្ធិហ្នឹងឲ្យកើ
rồi khi nào vipassana nâng nâng miên tập thể visatthi cả lang chi văn toa sau visatthi nó cứ sau sa đó nè cùi chim rán samatha vipassana ở samatha chi visen cứ sau nó sa bỏ đi sát bàn à cùi tới bàn chật ngập bàn dựng đằng luôn dựng hay giờ tại tôi samatha nâng bóng ôn đài chỉ có hoa nâng miên nó càng cùi dựng thân bên tai nâng chọn là chia cắt xong tại đập bên này bút tôi tự cắt mất chỉ môi chất vị sát thị sơ vị sát thị hai chỗ đó tất thể vị sát thị cứ bị bát sanh năng tạm đâu sân xong năng bảy nhà cả kịch năng tìm phải năng miên bảy nhà ai chia co bàn ông nợ từ vị bà năng việc mà vậy mà dưng vô chất năng chung tạ tay năng mà phải môi năng cài miên bảy chỗ về cái nạn nhiên bị chà rán mượn bị kẹt lấy phụ na đem toàn bàn lẻ đại ở chấn chỉ dìm lẻ mà phải pi năng miên chất u sa năng ca sắc sa ca sắp đáp, ca sắp đáy, ca sắp sai. Đọc bây chì bây giờ đó sắp sát. Đáy chì nẹ miền dịch thịa. Đọc bây tìm phây bây chứ. Chất cạch lăng cạch ở bây khá bông hề thoa nước chì cầm lặng mong. Mà phây buôn nước riêng trong tầm nài chì vật đầy nơi xa. Đại miền bà kể nâng cứ đứng tập bì bà đề bạch thoa. Riêng bà đề bạch nâng anh. Hai xâm rạp bà sát tá nâng miền ai chì nẹ cực rộng bà tế. Bà đề bà kà miền bà đề miền bà cái ta cảm chẳng cái bây giờ mỗi cái ta cảm một cuốn nữa nè, propert cảm một cuốn thoải mái đã. Đọc về dục rư so ta bản mùi tiết cứ chỉ samatha yin nức rư câu vipassana yin nức nức. Cứ lục propert bà đề bát samatha vipassana nó rõ hốt đó lẽ chỉ vật nâng bạc. Từ lục khẳng mục tiết. Ní cứ chỉ ấn rõ bỏ bà ta. Hay đôi bình chạy mình chạm mạch nhạc đất tay phía co thì dương luôn dương dương đăng luôn dương cho bạn nâng chất ti bầm bầm chất ti bầm bầm nâng ấy chẳng nâng nông ní bè nê kê xên lô bạp tha nẹ đẹp bật ạ bài dù phùng bán chi nẹ xâm rạch thóa đào tật thệ hai chi nẹ dù cho bạn biệt tu miên rồi bảo bà rơi sát ra hai nữ rồi mình gạt lăng giang chạp rồi bà rơi tờ giang chạp khăn nông thả nạ bầy rồi mình gạt lăng bàn dư cháu khăn nông phùng tiền lái đài lư ni lang tơ pru hai đâu ấy pru chất chi thoa mà chít bò rì sốt khăn nông thả nạ bấy pru nơi kì lê nâng vi mình tràn đi ô bò mà đôi chi thả năng rì xây nâng kì cạnh mê khá hài chân có ô tơ bàn tơ mục bàn khá hài à nâng chất bè sọ ta chân chất mùi bò phê tiết cư chất rò bò bè sạ kì tìa kìa mị ngài nâng riêng bì bè rì dạ bục cô tơ thành lô thật nhóm nâng ả rời dạ bộ cô thì đâng chẳng á, cảnh lô sáng say ta sáng say cứ mến đi ta bảo ta chạy cho bác hả nâng hoàn mến rồi dậy từ đáy cứ chạy cho bác bác cót nâng này ta bảo ta sáng say cứ mến mến bà sạc kỳ tì nâng nẹ đà miên rì kẹ tô sạc mô hãng chì thoa mà chị để sra sra chiến bà sạc ta hay rồi mến kà là giảng chạp bà rô tơ giảng chạp khăn ông thả nạ prám rồi cát lang ban yu jai, proprator ban yu jai, krong pum tinh lai, đại luni. Ta pra sakatia kim mi nung ku lia, ay. Lia sa yu janet, bay kang dài nung do, pra sata dài, kum tay. Pra sakatia kim mi nung mean pram, papet. Tay sang kai, pa mean pram, papet. Ti mui ku. The lop. Some like chi sakatia kim mi nung ai nâng krong pum manu. Hai, xem lại chị pra ra hòn nâng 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 phụ mà nữ, nâng chết tại mùi nâng tạm đồ. Tiếp bí, xem lại pra sạc kia tia kia mị nâng nâng tê vật lộ. Hai, xem lại tê vật lộ, xem lại pra ra hòn nâng nâng tê vật lộ. Đọc bê tiếp bấy, xem lại pra sạc kia tia nâng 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 phụ mà nữ, bên chật tệ nâng nâng phụ mà nữ, tớ bạc đệ sân thị nâng tê vật lộ nữ. Hai, có xem lại mẹ phá nữ, tê vật lộ nâng tư. Đọc bê tiếp buôn, pra sạc kia tia nâng lúc cài nơi khăn tê vào lúc chất tệ nơi khăn tê vào lúc hồi màu bạc đề sinh thị nơi khăn phù mà nước hay xâm rạch chi bà rõ nơi khăn phù mà nước vĩnh chẳng tạm chi sảy chất đó nâng tạm chất rồi bọc bà xạ cà tìa dạy tớ bà rời dạ bọc cố đòi cho ra cứ ở về với cục giang mến đấy mến bà xạ dương tương ọc nên ở về với cục giang cứ xâm rạch đòi chất chất nó bị chóng tớ na mình lại cả nạ miễn bài phai bảo vệ tới
Đọc bê tì prám xâm rạch chì bê sạc tía nơi phù mà nữ chọt tệ nơi phù mà nữ ấy tập bạc đệ sân thị nơi tê và lốt chọt tệ nơi tê và lốt nâng tập lọc một bạc đệ sân thị nơi phù mà nữ tiết tự bàn xâm rạch chì sao ta miền nơi khả nông nâng cứ miền prám bộ phết nâng ảnh của tam ai kia xa nâng bè sạc tía lô miền chít nơi xa tịch chương bè sao ta tịch chương bẩm bờ chít hỡi lúc ai cài mò chia mình nấu nướng đôi chị ban tham ở chia tì mình được không ai cái xá nữa ban phải chạy anh chẳng hỡi pre sạc cái tia kia mỹ nó cứ le sang do cho nè bay nướng mũi cứ ca mà rì kẹ bạ để kẹ nâng rút rì kẹ ca mà rì kẹ nó cứ sầm đại từ lời chậm nòng sẽ cái đây trời ca ấy cái đó ca nghe trọc sầm ban vua cứ thở cam che chậm che hỏi thì cảm rì kẹ nâng cứ cạt lăng bù kẹ ta trẻ rì kết bì chà ná miên chà ná cảm mà côn cảm mà chăn tẹ cảm mà tàn à ha ấy chà ná tại cảm rì kẹ nâng cứ phlờ chất phlờ râm phlờ phne trẻ o nâng nông cảm mà côn tầng o nâng cạt lăng nâng bạch thà nà chọn bàn xì kê đầy sọc nâng hô bà màn sẽ cái đây sẽ lành rô riêng nơi miền nâng xâm rạp xạ cà tìa kia mị rô xoành dơ cho nẹ nâng vì miền đọp á nè chân mùi tiết nó cứ tệ to từ nâng rút bà rì kia đầm rệ nâng nâng phục dường dễ chồng ta cứ tệ to từ nâng đầm rệ nâng nâng phục chồng cạch chứa đi ấy nụ ấy tiết chứa chồng bàn thở mà cạch chứa mình nụ mùi chi tiết hai tệ tôn tên nâng bà để khẽ ở tôn là đạch ai bần tái ai xa ra xa đại mình nghe khẳng mình nghe to tè bà xa bà à rè dạ bà cô thả tì bây bàn lè bàn đạch hai thua ai xa ra xa đại nơ sang dự cho nè bình to bà nó cứ ở tà chạy hay nâng ạ bì chìa nâng bán xâm rạch tới chi bè à nà kì mì. Đọc bè bè à nà kì mì. Nâng. Ní chật tì buồn. Đài bè nè kì xên lục mình. Lục bạp tờ bè chàng mình lấn nà chật tì buồn nâng. Cứ chi bè à nà kì mì. Sẵn dơ cho nè đài bè bè nâng nông phùm thả tì bàm giáng bàn lè rùi hài. Lè đạch phần. Rồi mến kà lăng dàng chạp rò hà bè bè tờ dàng chạp rò hà nông thả nạ đọc. Rồi mến kà lăng bàn dư chá bè tờ bàn dư chá nông phùm tiền lái. Bù hai đầu với bù chật nâng. Chị thoa mà chị xa bò rì xót cứ lạc kì lạc bàn. Bịp đô chị tiên đào rì xấy vì lươn chương môn tịch. Thì đàm xây để miên khả này nhẹ nháy á ná. Và thật chốn miên khả này chả ơn. Hay làm đòn tịnh nâng đọc bì mà đòn ấy. Khả này nó việc cặp bà đạch ở chả ơn này. Chẳng là sẵn nhò cho nẹ tàng bà tàng ở bì bà thay em tiết cứ ở tà chá hay nâng ảo vị trí. Lẹ đạch phần bà nà kìa. Khang pram nó xâm rạch dịp rè này kia ở miền tô xạ thì tô xạ nó có ở miền này ở cắt phân tèm đồng nâng chật rè là kìa đọc bê chật tì pram cứ chật rè khay nà sạp chật rè khay nà sạp nó cứ liên xâm rè chùm rè mình tơ bán hơi bằng chanh ớ nơi kì lè bò prật chọp prùm chả rè thó hơi bán thuốc cách đại cô thư đại bè rè dạ bà cô tương lái lục tay tại tra tha cách ní tôi thả cốt ban thôi rồi vậy chào bài cạnh đang chào bài hai ban thôi cạnh rồi hỏi tùm lẹ ca phê rẽ đã đạp phê rẽ cho là ngày tùm lẹ ca đạp phê rẽ từng lại đang cho hỏi xong rồi bây giờ rồi bỏ luôn đang tam lụm đạp miền sang dây cho nè khăn ông phục ở hỏi xong rồi bà đệ xăm bà tìa bàn hỏi bò rì xót nơi khăn ông phục rồi bỏ sao vẽ rồi mình cả lăng dạng chạp rồi ha, rồi bật tới dạng chạp rồi ha, khăn ông vị say rồi bỏ sao vẽ rồi mình cả lăng ban dạng dự giá, bật bật tới ban dạng dự giá nơi khăn ông phun bẹp bạch chạy cấp bút, bên nâng á bẹp ở hòn á, nơi dự giá á chật á khả nạ chật á, dự giá chiên bẹp bạch chạy cấp bút lục bây giờ chẳng, anh ấy dễ bị tẹt toàn tên nâng, khả nạ rồi bỏ chật, miễn bay khả bay là bị bay khả nạ chẳng á nè, chẳng phải bệnh bó bệnh bệnh đôi kia tiên đàm rửa xây đại kê lưu khả nãy ơ cực thân năng hỏi
co nâng ai tiên ban dạng chạp rõ hả mình dự trang bố khai nâng vi ở thân này mình ai lụt khai này nà ban tiết đi chẳng chật rõ bỏ bè khai nà sớp đại liên chùm rẻ bán chế ở nơi kê lệ bán hái bỏ bật chấp bỏ bật chấp bỏ bật chấp bán thuốc cách đại thuốc hái đã phê rẻ cho bán hái xâm rạch bởi dời rõ bọc luôn bán tam lụm đạp hái miễn xa nhoi cho nẻ khăn ông phục ở hái xâm rạch bà đê xâm bật tìa bán hái bỏ rì xuất khăn ông phục rõ bọc xa vẻ nú rõ mẹn cả lăng dạng chạp bỏ bật tờ dạng chạp khăn ông vi xay rõ bọc xa vẻ ạch dư chai tì bù chất bỏ rì xuất khăn ông vi xay rõ bọc xa vẻ hái chất mùi tiên nú cứ chất rõ bọc bè bà chạy kập bụt chân đại xa bê vô lý nhóm bà gạt nàng khiêm năng lượng bằng tỏ tiết chất tì bà mùi vì rẻ chất nó chất tì bà mùi chất tì bà mùi nâng trong cầu nó cứ chất chất rõ bà ông nè chân đại xa bê vô lý bà nà tìm chào hát khiêm bà gạt nàng khiêm bà xung bà kết bà nâng chân bốn lúc dự tạp bông bốn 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 b